Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan nga ayatan ni Albert ni Sheila, ket ni Corazon ti ayatan na, nga uray pa'y nagsinan ti dalanda. Iti sabali abangir, nagtungpalata ni Nana Lolit iti impaaramid kenkwana ni Sheila, ngem saan na pinagaramidan iti dakas ti ubing. Ket pampanunutan na no anya ti rumbang nga aramiden na. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Naikari, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Ay, aday ta. Nagsardegan ngagsangit ni baby. Ay, talaga amabisen. Ay, anya nga ta ti aramidag. Sa anak nga tan nga agsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan ti mang padakkel dito'y ubeng. No sa anak nga agsubli, sigurado asa anak to asartengan ni Ma'am Sheila asa pulan, kat da kasaklakit day. Demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga ta tinasaya at nga ramidag. Sapay la kuma, na makasara kak itinasaya at ipanagpuspuso na amang ampon dito'y ubeng. Agawid tan na Milay, nagpakada akon itigayam ko ang nagkasangay. Sige ma'am, inak nga rod mangkita iti pagluganan ta. Saanan, magmagnatan. Ay sigurado ka ma'am. Asidagla ang matije balay, magnatalatan, exercise. Ala nga rod, sika ti makaam mo, ma'am. Ay, nagrigat gayam ti magmagna. Makabannog nga uray agin inayad ta. Ay, kunakmat ngamin ka, amang kita ak iti pagluganan ta. Ta saan tamot ngamin nga inaramat ti kutse, ma'am. Asidag nga rod, apay paylaang nga agkotseta. Ma'am, adda umasidag ka data babae. Nakauba iti ubeng. Nainbag nga oras yo. Mabalin ka di, iti makisarita ka da kayo. Maipapanitian niya, Nana? Ma'am, mabalin ka di ada kayo ti pangibatsak dito'y anak ko. Ha? Ha? Ibatim kada kami ti anak mo? Uwan, ma'am. Ibatik kada kayo. Kat da kayon timang padakkel. Anya? Sige, da kaming timang padakkel iti anak mo. Ngam, anak mo ka di at talaga daytoy amaladaga? Idinto ta, medyo addan edad mo, Nana? Anak ko, ma'am. Agtawanak pailaang iti 46. Kat nagsikogak paymat. Kan sa anak mat anarigatan ang nagpasngay. Kastagayam, Nana? Kat kidawak kumaano mabalin. Nawaya aklat ta kuma amang sarungkar iti anak ko. Itulok yu kuma. Saan abali? Ta saan ko asoblian kada kayo? Dumakkel kada kayo ti ubing, ma'am. Ha? Kwa? Ma'am. Ikarik, saan ko asublian kada kayo ti ubing? Ngam, kayat ko kumaanawaya aklat ta amang sarungkar ken kuana. Sigurado ka kadi? Ngam, kasano nagkinaawatan kayon to iti asawam? Kat maako na ti ubing. Kabisadok ti ugali ti asawak, ma'am. Iso asaan amabalin ang maamuan na anagsikugak. No kasta, asino ti ama to'y ubing? Ma'am. Awanan, pimusayan. Ha? Pimusayan? Uwan, ma'am. Na-aksidente iti motor. Kat saan na analasatan. Anya? Ngam, apay nga rod asaan nga iti kabagyan ti asawam ti pangtedam iti ubing? Napanunot ko matday ta, ma'am. Ngam,
Awan am-amok akabagyan tinakirilasyonak. Kan may sa, linuko naklaang day di alalaki, ma'am. Nakwarta laang ti kayat na kanyak. Una yan? Ewan, ma'am. Kat panagkunak, safety anak ko kada kayo. No da kayo ti dumakalan na. Kan amok anasaya at ti masakbayan na kada kayo. Saan kayo nga agdwa-dwa, ma'am? Ikarek, saan ko asoblyan ti anak ko? Ti importante kanyak. Dumakkel anasayaat. Kan maisuro iti nasayaat akababalain. Tadintuket umala kanyak agarang ganjang. Bueno, awatak ti ubing. Padakkelag akas pudno nga anak ko. Ikarikan ka adumakkel nga addaan nasayaat akababalin. Ma'am, ang hila tinagan ti ubing. Kat adda kayo no baliwan nyo wano saan. Okay. Awan parikot iti dayta. Saan ko abaliwan tinagan na? Gaputa magustuak tinagan na. Anghela. Kasla anghel asimmang bay dito'y balay. Maria Anghela tinakaborda di talampin ti ubeng, ma'am. Wan, ngam awagak lata iti anghela. No kasta, desidido ka amang padakkel iti daytoy amaladaga, ma'am. Wan, nanamilay. Taamo mat nga aging gaita. Katawan pa'y anak mi kan ni Dani. Ang kasanon no addanton anak yaw, ma'am. Uray adanton anak mi. Saan ko lata abaybay anday ito nga ubing? Ay na, nagsaya at ka talaga, ma'am. Aywanak, aging ga adumakkel. Ang ayos latta kadigan ka tinakuna ni Mercedes. Anya tay kuna na anagan na. Mercedes mo tinangag ko nga imbaga na anagan na. Wan, Mercedes tinagan na. Ay, ayos ka dilataken ka asarungkaran na ti ubeng. Wan, awan parikot iti dayta. Maawatak tirik nana, gaputa may isa nga ina. No apay mo't day dya babae. Taliniputan na ti asawa na. Ay, 46 ka no ti taon na. Imbaga tan nakaanak pay, kat paanak mo't ten abakit. Adda ka no ija abroad ti asawa na. Amin a tao, agkamali, nana. Anyangay nga rod. Ay, sabagay mo't kit di ma'am. Kat pagyamanak, tasyak tinapili na amang padakkel iti ubing. Ngamin, kailiw kun talaga ti maaddaan iti anak. Ala, ma'am, adda akatulungam amangaywan iti ubeng. Hoy, Corazon! Apay agsangsangit ka. Kunak man nakaturog kan. Nga magsangsangit ka ba't gayam? Berna, kailiw ko na giti anak ko. Natural akaili mo, ida. Taanak mo, ida. Sakat ubing dalaunay a pinanawam. Ala, sumardin kan nga agsangit. Maturog takit din. Tamasapat apay nga agriing inton bigat. Masapat ang agluto. Tanagsapa arumrumwad dagiti amo ta. Perla. Ala, huston. Di ka nagsangit pay. Basta panunutam anasaya at ti kasasaad dagiti anak mo. Ita ka lang asimmangpat, Nana Lodi. Nagbaligi ka kadi? Ay, uwan mang. Awanan pa rikaw. Anya tinaramid mo? Tamano nga aldaw adi ka nagawin? Anya tinaramid mo? Tapno maipatungpal mo ti imbaga. Impakan ko iti tigray, ma'am. Manglukluko ka kadi? Adda kadi tigre ditoy? Impaanod ko iti karayan analawa, ma'am. Sa dino abanda day ta ang karayan? Ijay adayo, ma'am. Nagluganak pa iti bas, sakbay anakadano nak ijay. Di kagdanag, ma'am. Awan nakakita kanyak.
Sigurado ka kadi? Wunmot, ma'am. Isu nga awanin parikot mo, nasulbaran. Sige, itad ko kan katitangdan mo. Itad ko nga awan surok, awan kurang na. Sheila, sa dino tayan ni Loli. Apay ajak nakita iti dua nga aldaw. Naira na laadi yun nakita, papa. Adda ita ni Nana Lolit iti silad na. Nasakit ka na ti ulo na. Ket, nagtumar ka din iti agas. Wan, papa. Ti apok, kumusta matan? Awan pagdanagan niyo, papa. O sige, rumara kon. Okay, papa. Agan-anad kayo. Hello, Nana Lolit. Kumusta ni baby? Kwa, sir. Nasayahat mo. Nakaturog. Saan mo baybayan Aywa naman na imbang. Word, sir. Sige nga Rod, kastapay. Bye. Bye, sir. Naimbaglangan. Tada ni Nana Lolit. Tapno at da mga iwan iti anak ko. Ay, korason. Sa dino ti ayan mo. Kailiw kayon ang makita kini Maria Crisanta. Albert, kasano? Rumorta. Sumuro tayo, J-Bar. Mapandag iti kakadwa tayo ang nag-seminar. Saanan? Maturog aklangan dito'y hotel. Good boy ka talaga, Alang arod, agpaalaklangan iti inumanta. O sige, basta saan ta rumar. Tamangan no maisarsarak tapay. Nasimbang titurog ni baby, Nana Milay. Huwin, ma'am. Nana, panagkunam ka di kat pudno nga anak ni Nana Mercedes dahito nga ubing? Huwin, ma'am. Tanapintas mo't ni Mercedes. Uray bakutan. Kan, ay napintas to'y ubing. Ay, no kumata siyak ti pudno nga ina to'y ubing. Asyak amis mo tinangipas ngay kan kuana. Di ka agdanag, ma'am. Maaddaan kanto iti anak. Kaanong to, Nana? Dumteng tulat ta, ma'am. Sapay la ko mga rod, takasta. Hello, honey. Imbag man ta nakaawag ka. Wen, honey. Agawid kami. Nalpas ti seminar mi kan ni Albert. Albert, kung kunamlatan iti boss mo? Kasta ti kayat nayawag ko kan kuana. Ala nga rod, agan-anad kayo iti panagawid yo. Anya ti kayat mapasalubong ko kan ka. Pakmakan? Amumot kanyak. Sa anak nga agpilpili. No, anya latan ti kayat mo agatangan na para kanyak. Makaamu kalatan. Sige, alang arod. Kasta pa'y. Agrubot kami kan ni Albert. O sige, honey. Agan-anad kayo. I love you. Nag-sweet kayo matan kini bakit mo? Hani ti awag yu iti tunggal maysa? Kasanong amom? Adakla iti asidag mo, idi kasarsaritam ni bakit mo iti cellphone. Di ka nadlaw nga imasidag, Kasano? Nakakonsentrate ka makisarsarita kini hanim. Katsika, anya ti awag mo iti asawam. Honey? Babes? Wano? Darling? Awan, Kayat na asawan. Awagam laangan itinagan na. wan, Apay ngay. Awagam kumamat iti honey. amumat asaan ko nga ayatan. Kasanok nga awagan iti kasta. Ay, unan niya. Sa bagay. Ala, agrubwatan tagbiyahitan. Sige, ngamsakbay na. Intapay gumatang iti pasalubong. Imbagak iti asawak, nga igatangak iti pasalubong. O sige, kaduaan ka agumatang iti pasalubong. Perla, natagtagainap ko ni Maria Angela idirabii. Anya tinaitagtagainap mo, may papankan ko na. Nakakaasi kampay iti asawa ni Albert. Kanayon kanungag sangsangit. Ay, saan mo't siguro akasta, korason. Perla, madanagan akpaykit din.
Saan nga itulok ni Albert nga agbalin ang nakakaasi ti anak yu? Imposible, abay-bayan na. Kanayon ni Albert iti trabaho. Kasano ang makita na ti mapaspasamak iti anak mi? Ay naku, Rason, saan ka nga agpanunot iti negatibo? Iwaksim day ta iti panunot mo. Alakit din, agsukatan iti kortina. Tapno malpas ta ti trabaho ta. Ang mga no agungat ti amo ta a babae. Itulod ka ni Jebalayo, Albert. Kansukunan ka into nagsapang agtrabaho. Aginanata pa inton bigat. Uray santa pa asumrad. Lukas ta, itulod ka nga rudan. Saanen? Agmaneho kalata naging gay Jebalayo. Saktulatan ti agmaneho nga agawid. Angam... Di ka nagkadkad. O sige, aglayon talatan ni Jebalayo. Nangagmo ka di, ken naawatam timbagak na nalolit. Word, ma'am. Di ka agkibaltang. Laglagi pam ano madaksan. Madaksan ka man. Ket dakdakas pa'y ti mapasamakan ka. Ay, wun, ma'am. Paulit-ulit ka, mat. Ala, muti nga rodin tangdan ko ako nam nga itid mo. Idi kalman pa'y laang nga urayag. Ngam di mo matla ito doon. Makauray ka. Amok nga minti ugali, ma'am. Sweetik ka. Anya? Mudto yan tay tangdan ko. Tano di mo itid. Agipulong ako ni Sir Albert inton sumangpaot. Anya? Nagtangsit ka matan na nalolit. Sige, aramidem tamadaksan ka. Oray man? Saan laang mo't asyak ti madaksan? Ad-addan kan ka, ma'am. Nang runa, tasika ti mastermind. Anya? Talaga natangsit ka? Saan mo't, ma'am? Ibagbagak laang mo't ati pudnaw. Malaki din. Yagyon tay tangdan ko ngayon ka rin. Ano saan? Ay, talagang agipulo nga. Oh, adto yan titangdan mo. Adda amin iti dayto asupot. Ha? Intupak mo iti lamisad ay ta nakasupot a kwarta, ma'am. Gapot natangsit kan. Ay, ti kunayo kit di, ma'am. Nasakit tinakam yu amang tangdan kanyak iti impaarami jo akinadakaw. Sumardeng kan. Kaamam tabibig mo. Inton kon, ibabawik day ta akwarta. Padasem nga ibabawi, ma'am. Tatalaga nga agkantaak. Mabalin mo ti ang kanta. Ngam ti kayat ko. Sintonado. Maawatam. Ay, ilintag ko ati kantak, ma'am. No kaskasanaw. Ay, saan to pulos nga agsintunadaw? Nang runa, nugamdan yu atakawon ti intangdan yu kanyak akwarta. Anya? Bainte unaw, 22. Nay, nagaduda iti akwarta. Kasladyak mo't ammo abilangan. Idulin ko lata na iti akwarta. Jak gargarawan. Jak gastusan. Ibidin siya na ito'y kontra kan ni Ma'am Sheila no bilang laang. Sabagay, awan matkit di ati pagdanaga. Ngamin, nasaya ati kasasaad ti ubeng iti sidong ni Ma'am Amanda. Nakasweldo tamanan, Perla. Ada pa'y nayon na. Nagsaya ate. Uwan nga rod. Adamanin na yun ti urnong ko na. Ada ipawit ko kaninanang. Ngam ne, di mo ipawit amin Diyay lakatukad ti kasapulan dati ipawit mo. Narigatan gayam. Ang mga numasayang laang ti kwartam. Ay na, tunggal agsweldo ta. Kasta ti bang magam kanya. Ay wun palpalagipan ka laang gayam. Tasyak, kasta ti aramidak. Jak ipawit amin amat gadak. Ngamin, agruaman ati pamilyak no kasta. Ang mga no agin enjoy dalaeng. Ngam siyak, addaak dito'y nga agrigrigat. Doon ti pagandala makabsat mo, saan ka di? Wan, ngam jay lakatukad ti kasapulan datit itid kaw. Kat adakadakwadan no agtipid daw no saan. Sa bagay, maawatan ka. Kat sika, pudno ati anak mo kan ti inamlaeng ti agnomar iti kwartam. Ngam anyangay ti ammom,
No addamot mananggun daway, kat utang da nga utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat tidakes, saan da nga ammo ti agbayad. Iso a kontrolom latat ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maited na. Wen, husto ka matkit di. Orno nga tidaduma. Tapno sigurado asaan ama sayang. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.